Bu yıl Gagauziyada şkolları hem liţeyleri başarêrlar 2000 üüreniciyä yakın. Alarak esaba pandemiyayı, ekzamennär bu yıl eniliklärlän geçeceklär. Эти тесты будут передаваться в электронном виде сначала в управление образования в это утро из Министерства образования. Мы, в свою очередь, будем передавать в школы, где будут распечатываться. Ki olmasın korkunç hastalıklan ulaşma, testlär onlayn bizä yollandırılaceklar. Biz dä onnarı sora şkollara yollayacez. Onnar erindä printerdän çıkarılaceklar. Taa bir enilik, ani herbir üürenmä kurumun olacek kendi notalama komissiyası, ama komissiyanın başı lääzım olsun başka şkoladan. Свой центр, свою комиссию, проверочную, оценочную комиссию, которая проверит работы детей. Одно из главных условий, чтобы работы не проверялись учителем, который преподавал в этом классе, плюс председатель оценочной комиссии, это будет учитель из другой школы. Büük dikkatlık verilecek üürenmä kurumnarın girişlerindä temperatura ölçülmesinä. Если у ребёнка будет температура 37 градусов и выше, прописано, что мы ещё два раза... Eer belli olarsaydı, ani uşakta 37 ya da 37-dän yukarı yangın var, ozaman taa iki sıra ölçeriz da ana-bobayı çaarıp bu uşaa kalanından hem ekzamendän çıkarêrız. Если у него есть какие-то ярко выраженные симптомы и необходимо, допустим, вызвать врача, он вызывается, но совместно с родителями предпринимаются меры по изоляции этого ребёнка. Bakalavr ekzamenneri kirez ayın 4-ündä başlêêrlar. Bu yıl onnarda 538 üürenici katılaceklar. 66-sı onnarın arasından regionun kolleclerin üürenicileri. При составлении экзаменационных тестов были исключены... Ekzamen testlerini hazırlarkana biz koymadık orayı o temaları, angılarını uşaklar karantin vakıdında geçtilär. Которые как раз выпали на период дистанционного обучения. Herbir ekzamen 3 saat gider, ki uşaklara taa uygun hem raat olsun onnarı vermää, Gagauziyanın üüretim bakannıın öndercilii danışacek hatalı olaylar komissiyasına, kolversinnär uşaklara maskasız ekzamenneri versinnär. Они должны находиться в масках постоянно. И у нас были случаи, когда 3 saat maskaylan oturmaa pek zor, halis o uşaklara, angıları gözlüklärlän. Uşak ekzamennerdä lääzım bol solusun, düşünsün. Bu iş için umutlanêrız, ani regionun komissiyası verecek izin bizim uşaklarımıza maskasız bu işi yapmaa. Маску. То есть ребёнок заходит в маске, он садится, дальше он находится на социальной дистанции, то есть вокруг него диаметр метр, свободная территория. Önemli urgulamaa, ani geçän yıl pandemiyanın beterinä Moldova devletindä ekzamennerin verilmesi zap edildi. Alöna Terzi, Sergey Georgiev, Evgeniy Melnik, GRT Haberlär.